meistarana, við erum stödd í Norðurárdal. Hraunsnefi. Kom hérna í heimsókn fyrir smá tíma síðan og sá að hér var skemmtilega restaurasjón og hótel og uppbygging. Það takaðu tali hérna vertu honum. Hvað nafnið? Jóhann Harðarsson. Brynja Brynjastóttir. Heyrðu, og aðeins að kynnast ykkur fyrst, mér verður þetta svo skemmtilegt. Þarna, þið eru búin að vera hérna, byrjuðu á þessu fyrir 10 ára síðan ekki? Jú, keyptum jörðina og fyrir 11 ára síðan og byrjuðum þá að byggja upp. Þá var hérna rollur bara á efri hæðinu hótelinu. Já, það svo gaman að því líka hérna að þetta svona ekki beint hefbundið þetta munstur hjá okkur. Þið eru hérna... þarna bílasölumaður frá Heklu í fyrirlönda starfsæðinnar. Jó, ég var þar í 7 ár og var búin að vera sölumaður bara á þar áður. Já. Var í... Hvað varstu að selja áður líka? Ég var þegar ég var ungur þá byrjaði ég hjá Gunnar í Gunnarsmæðinis. Já. Var þar í 13 ár. Já. Og svo 7 ár í Heklu. Að hræja mayonnaise og selja bíla. Já, passar allt saman. Og svo bara í hótel, rekstur og restaurant. Já, þetta passar allt mjög vel saman, sko. Já. Svo maður hann hálfgerði bóndi núna bara, þannig að... Já, komum inn á það. Og þú líka, þú ert nú með svolítið annan bakgrunn heldur en gerist og gengur í hótel og veitingafræðum. Já, ég þroskaþjálfi. Þroskaþjálfi? Já, það passar inn í allt. Maður er með góðan grunn í allt þegar maður er þroskaþjálfi. Já. Og ég hef alltaf tekið hattinn ofan fyrir hérna, þroskaþjálfum því að þetta er hérna, ekki metið starfa verðleiku, segi ég, því að þið er að vinna, þroskaþjálfur er að vinna hérna, störfi sín í kyrþi. Já. Ha, og ég var rosalega ánægð með það að hérna, það var maður Reykjavíkur, hún var þroskaþjálfi. Já. Og það var bara, þú veist, hún fekk bara svo opbóðslega góð meðmæli, þetta er bara venjuleg stúlka og hún var þroskaþjálfi. Mm. Það verið að segja frá það að þroskaþjálfar eru bara, þetta er bara mikilvægt starf. Já, það er það. En það er svona grunnurinn á hótelmennsku. Já, þetta er... Fyrir 11 árum síðan, já. Og hvernig datti okkur eiginlega huga að fara út í svona hótelrekstur og kaupa jörð? Hvað var kveikjan? Það voru nú margir sem held að við höfum bara vaknaði upp bara eitt morgun og hvað að gera þetta. En þróin var nú, sko, þetta var svona byrjaði hjá okkur 98. Þá fórum við að hugsa út í þetta. Fórum út í Danmörku, Brynja var þá í smá skiptina út í Danmörku. Fórum á stað á Jótlandi sem Íslendingar reka og er svona bóndabær og þá hugsaði við þetta væri nú skemmtilegt. Gaman að gera þetta og svo bara þróaðist hugmyndin svona, já, í hvað 6 ár. Já. Þangað við gefti jörðina. Og var þessi jörð þá bara til sölu á almennu markaði? Hvernig tengist þið Norðurárdal hérna í Borgarfirði? Já, við vorum reynda búin að finna jörð í Eyjafirði fyrst sem að við gerum tilboð í því. Svo fannst heitt vatn á jörðinni þannig að þá hækkaði verðið svo að við réðum ekki við það. Þannig að við hérna fórum að skoða svona nær Reykjavík og hérna ég er ættuð úr Borgarfirði þannig að það er svona kannski líka góð tengsla að eiga ættingja hérna í kringu sig. Já. Það hefur reynst okkur vel. Við marga góða. Og þetta var bara jörð sem að var ekki, var hún í rekstri, var búið á henni eða? Já, það var eiginlega búið í eyði í 2 ár. Það Já. Var svona bara fólk sem var hérna undan sem að lenti í skilnaði og einhverjum fjárhagserfileikum, þannig við kaupum þetta á bankanum. Já. En það er nú reyndar, er sagt hérna í Borgarfirði að allir sem búa á Hraunsnefi, þeim farnist vel. En, þannig við erum bara að vona það. Já, en ok, þeir byrjuð, og hvernig byrjar eitthvað rekstur? Byrjuð þið bara með 3 sumarhús? Eða hvað er svona startið? Nei, við byrjuðum í rauninni, sko, við höfum sjálf ferðað svo mikið tjálstæðum og haft gaman af því og við byrjuðum á að gera tjálstæði sem við erum svo reyndar ekki með lengur. Það gekk bara svo illa saman að vera með tjálstæði og svo hótelrekstur og þetta var of nálægt og það er bara þegar hótelreksturinn er gestir eru farnar að sofa að þá vakna tjaldgestirnir þannig að þetta varð svo mikil sólarhringsvinna líka. Þannig að við hættum því og það var svona kannski, já, upphafið var hugmyndin að vera með tjálstæði, vera kannski með nokkur herbyggi og stóðu svo sem aldrei til að vera með neitt veitingastæði. Það er svo 80% af reksturinnum hjá okkur í dag. Sko. Það er veitingarnar. Já. En núna eru þið komin með 15 herbyggi og 3 smáhýsi. Já. Og þið hafi verið að gera þetta svona smátt og smátt. Já, það er bara eins og þegar við opnuðum 2005, þá vorum við klár með 5 herbyggi.
og veitingastæðin, svo fljótlega bætti við 5 herbyggjum með viðbót, svo komum smáhýsin og svo núna í vor þá bætti við 5 herbyggjum með viðbót og færðum veitingastæðin hérna í annað húsnæði. Tókum svolítið vel í gegn veitingastæðin. Já. Þannig að það svona kannski, þetta búið að vera svona svolítið mikil vinna núna síðustu 6 mánuði. Mm. En það var svolítið skyndu hugmynd. Við hérna fengum hugmynd á fimmtudagskvöldi og þá búið ákveð á mánudegi að fara bara í þetta. Já. Þetta var svona, já. En segiðu meðlinga, sko, nú segiðu að restaurant sé 80%. Þetta þá fólk á götunni, lausatraffík, hópar? Eða kemur ekki yfirleitt fólki sem að gistir hérna og borðar líka? Jú, það náttúrulega kannski svona stærsti hlutin að þeir sem heldur þessu uppi fólki sem gistir en það bara svo óbúslega mikið sem fara að koma á götunni og svo náttúrulega erum við með stóra sumarbústa byggð hérna í kringum okkur og sveitinni. Þannig að svo sáum við að þið voru vel kynnt á TripAdvisor eða þið fengu góð meðmæli þar. Já, við hefum fengið. Það berast fréttirnar. Já, já, það náttúrulega besta auðlýsingin þegar það gerist þannig að maturinn sé góður. Og... Nú eru þið búin að vera hérna í 11 ár og nú túrisminn að stækka. Mm. Hvernig framtíðin? Mm. Ég held að framtíðin sé svolítið mikið að fólki fara svona aðeins að hugsa meira hvað að læta róni sig. Já. Og hérna, við búum svo vel hérna á Íslandi að hérna, það svo auðvelt að rekja hvaðan kjöti kemur. Við erum nú með hérna okkar einn grísu og búum já, til okkar einn mat. Já, einmitt, ég greimdi að spyrja því. Mm. Þið eru með svolítið, hérna, ég sá að þið eru með landnámshænur. Já, jú. Við tókum myndir af því og sýnirum bara það. Og hvað eru margar hænur og notiði eggin bara í morgumattinn og baksturinn? Já, það eru... Eru þið sjálfum ykkur nóg með egg? Ekki alveg á þessum tíma. Nei. Þessar, sko, íslenska landnámshænur eru með hérna svo rosalega hérna öflugan stéttafélag á bak við sig sko þar vinn ekki nema 6 daga í viku og taka 6 vikur í sumarfrí þannig að þær gera það ekki alltaf á besta tíma og hérna þannig að framleiðslan ekki alveg næg. Nei. Og við þurfum að bæta við svona yfir háanna tíman. Já, en þetta skemmtilegt já, og finnst ekki útlendingunum ekki gaman að horfa á að þetta bara rétt í hlaðinu hérna og þetta bara partur af menninguna að koma á hraunsnir. Og við, kálfarnir koma og kíkir gluggana hjá okkur. Já, svo sá ég að þeir eru með hérna, nautgripi og þeir eru með hérna, bara beljur en þeir mjólkið ekki, þeir bara kálfarnir drekka mjólkina. Þeir ganga bara undir og svo hleypu við beljunum hérna bara lausum og þau eru bara labbandi hérna á hlaðinu og leifuðu maður að fara þannig að fólk náttúrulega kynnist ekki svona nálaði dýr. Og notuðu kjötið að með það? Við erum að byrja í nautgripa ræktinu svolítið en hérna við höfum verið að kaupa allt kjöt frá Glitstöðum sem er hérna bara beint á móti og hérna þar höfum við alltaf fengið sérvali kjöt og þetta munar svo miklu að vera með gott kjöt að það er bara, og þú veist hvað ást með í höndunum. Veist hvað ást með í höndunum og það bara munar öllu. Og svo eru þið með svín líka, hvað kom til að þið fóruð að rækta svín, er þetta bara ganni eða? Nei, raunin ekki, við fórum svolítið að spá í svona endurvinnslu og annað, að umhverfis stefnu og maður hefur farið á staði sem er að spá í endurvinnslu og annað og mér finnst allt einhvern veginn dett inn í einhvern svona, hvað maður að segja, ekki alveg hugsa til enda, sko. Þannig að við fórum að spá í hvað við getum gert við matarafgang og annað. Að þar sem fórum við að gefa svínunum matarafganga. Já. Og hænurnar náttúrulega líka fá matarafganga. Og svo erum við með hérna arinn hérna sem við kveikjum upp í á kvöldin og brennum þá allan pappa og svoleiðis afganga. Já. Þannig að maður fór svolítið að... Það er að þið ætti að fá umhverfisverðlaun líka? Ég veit, við fengið það aldrei gagnvart svona erlendu fyrirmyndum. Nei. Því þetta má náttúrulega ekki þar, sko, en hugsunin er það að bíll er að koma að sækja ruslið hvað eyðir hann miklu og þannig að maður svolítið hugsaði og svolítið svoleiðis. Já. Þannig að maður fer kannski aðeins aðra leiða þess aldrei margur annar. Heyrðu, Ég segi að grísaræktin, hún hefur samt sko vaxið miklu meira hjá okkur heldur en kannski upphaflega rætla. Hvað erum við með mörg svín núna? Á þessu ári erum við með, hvað? 12 svín. 12 svín. Og hérna... Og svo sendið þetta bara í sláturhús? Já. Svo er þetta bara bacon?
Já, svo kemur þetta heim og við vinnum þetta sjálf og reykjum og hérna. Já, þið reykið sjálf, erum við reykofu allt? Já, já. Já. Og svo erum við búið við tískingur og hráskingur og allt mögulegt. Þetta er heilmikil framleiðsla í hérna. Og kunnið þetta allt saman? Ekki ég. Já, við hérna. Ég heyri það, þið hafið gaman að þessu. Já, já, við hérna bara erum, kaupum góða bækur og fyrir svo YouTube. Já, já. Ég fær ekki. Það nefnilega máli, það svo auðvægt og þegar fólk hefur áhuga, þá allt hægt. Ég fær reyndar að reykja. Já, ég fær að reykja, það er hérna, ég fær að gera út í verkin svona. Já. Heru, það er rosalega gaman að koma til ykkur og sjá þetta og svona að lokum. Hvernig, núna erum við að taka þetta upp í byrjun ágúst og sumar er búið að vera æðislegt, segir þið. Hvernig er framtíðin? Já, mér sýnist ágúst allan ekki verða síður en júli. Nei. En og veturinn, allan að fyrirhluti vetrar er orðin rosalega vel bókaður hjá okkur. Já. Þannig að ég hef bara trúið að þetta... Verðið bara eintóm hamingja? Já. Það er kannski helst vesinni er með starfsfólk í ágúst. Skólarnir farnir að byrja svo snemma. Já. Annars erum við eins og sér vel útkvíld, við erum með svo mikið að góðu fólki. Já, ég sé það, þið berir ekkit, þið eru ekkit með bauga undir augum að berir stressið á bankinu. Nei, nei, við erum með mikið að ofsalega góðu fólki, við fáum mikið að krökkum og sveitinni sem vinna þeirna og það er bara, gerir gæfi munin, það er bara sérst að hún sér. Og segðu mér líka, svo með veturinn, eru að koma svona hópar, saumaklúpar og þeir eru að koma aftur og aftur. Já. Og það er náttúrulega líka með útlendinga, það var eins og í fyrra kom hérna þjóðveri hérna til okkar sko þrisvar sama árið. Já. Þannig að þegar verið að segja... Enda hjá okkur jólin mér. Já, var hérna aðfangadag á jóladag. En þegar... Það verður að segja með útlendinga að þú selur þetta breynu sinni, þeir koma ekkit aftur, en það er algjör vitlis að þeir koma aftur og aftur og aftur. Og líka vill ég meina það að ég held, sko, núna erum við komin með rúma miljón, það er stutt í 2 milljónir. Já. Mín kenning er þannig að allir, að því ég er nú, við veit ekki bara svona líka út og gráða, að útlendingarnir sem koma, þeir eru svo ánægðir og þeir segja sínum vinu frá þessu og þetta tekur alltaf mörg ára síðast og þeir vinir þeirra, þeir koma eftir ykkur ár og þá benda þeir á þennan stað. Við finnum og þetta, mikið fyrir því. Bara eftir 10 ár erum við að finna mikið fyrir þessu. Hvað er verið að benda og segja, já, okkur var sagt að koma hérna og svoleiðis. Heyrðu, við erum svo heppin á í enn að við erum svo vinsælum alland og það mega náttúrulega koma alveg Íslendingar hérna og svona við erum alltaf reynt að segja frá því að því Hraunsnef í Norðuródal, það nú ekki allir sem vita hvar það er þó ég viti það, getum við ekki sagt svona hvernig best er að finna Hraunsnefið? Við erum 3,5 kilometra norðar en Bifröst og svo er stórt og mikið hlið niður við veg sem margir vitum. Já, sem er svona fallegt kastala hlið. Já. Og hérna, og þið geti, hvað er svona hámars hópur sem geti tekið? Í mat getum við tekið alveg svona 70 manns eitthvað svolítið, 70-80. Og í gistingu? Þegar allt gistir í mig nýtt erum við svona með rúmlega 40 eitthvað svolítið. Svona sæmilega góða rútu. Já. Það er. Herðu, og þau voru að segja mér það að þið eru nýbúin að taka 5 herbyggi, nú ætlið aðeins og anda, en þið eru ekki hætt. Nei. Við erum ekkit hætt, þetta með, nú þarf maður bara að jafna sig. Við erum alltaf tilbúin að þróa líka að eins og við ætlum að byrja allt öðru í sjá þessu og vera með allt öðru í sér gistingu og allt annað. Leifa sér að skipta um skoðun. Já, bara Mæjanes maður og bílasölum að þroska þjálfi, hótel, haldarar, það er framtíðin. Gangi ykkur svakalega vel. Þetta er bara, takk fyrir komuna. Meistaran á ferð í Búðardal. Við erum búin að vera að fara landið og núna erum við stödd í Búðardal og hérna, við vorum að keyra hérna Búðardal og segja, er allir sé ykkur staðir hér? Heyrðu, við sáum flott skilti við veg, Leifsbúð og við komum hérna niðrittir og kíktum á
skal ég segja þér hérna staðinn og þetta var mjög styrkilegt á utan og við sáum bara alveg mjög skemmtir ákvaðum að fá að tala við veitingamanninn og hún hér, nafnið Valdís heiti ég. Og af hverju þú hér? Ég kom hingað fyrir tæpum 3 árum með manninu mínum sem dýralæknir á svæðinu. Við bara tókum okkur upp og ég kom hingað með opnum huga og þegar auglýst var eftir rekstraraðila að þessu húsi sem að hýsir landafundasýningu upplýsingamiðstöð og lítið kaffihús, þá bara ákvað ég að slá til og sækja Já. Kannski svolítið djörf ákvörðandi, ég aldrei komið nála svona. Og bara húsmóðir og, menna, og þú bara þorir þetta að rísa verkefni. Já. Ha. Maður hefur nú undirbúið fjölda barnaafmæla, þetta nú kannski eitthvað stórmunur. Nei, nei, og líka bara hafa gaman að þessu og hérna, þú veist, menna, lífið heldur sinn gang áfram og gaman að hafa eitthvað að gera. Þetta eru glæsilega húsakynni og þú ert búin að vera hérna, þetta er annað sumarið. Já. Og þú bakar sjálf og svo getur þú útskipt svona veitingar þessu þú ert með? Já, stefnan er svo að vera með svolítið svona íslenskar veitingar. Svona hefðbundar íslenskar. Kjötsúpa er aðal rétturinn. Já. Og það er nú ekki, þetta er ekkit svona fullkomið viðnaðar eldur, það er bara svona smá krókur, nei, þannig að við erum ekkit menin að stórsteikur, en það er kjötsúpa og svo bakkelsi fyrst og fremst. Já, ég sá þetta. Hjónabansæla. Og bakar hana sjálf. Já. Og svo var hana súklaðikaka og ég sá hana sítrónuköku. Og... Já. Ha? Maður fór bara í gamlu góðu uppskriftabókina og... dróð fram það sem þar var. Og það gengið bara ljómandi. En segðu mér, hverju koma, þú varst að segja, það núna líka búin að vera svo gott þarna veður í sumar, hverju koma hins ekki að þið hérna mest? Það er stormunir á þeim sem koma í ár og í fyrra. Já. Það voru fyrst og fremst erlendi túrist, þessar rákum nefið í fyrra. Svo fórum við aðeins í að kynna okkur, sérstaklega vestfjörðum, því að vestfjörðingar en vissu greinlega á staðnum þeir geta farið með bátnum en á sumrin það nú að panta með góðum fyrir já, svona, þannig að þeir eru mikið hérna, far mikið hérna í gegn en að því að við erum niður við höfnina sem fæstir bara vita af þá hérna bryðum við að þar að kynna okkur svolítið, sendi auglýsingun á all heimili á vestfjörðum og all fyrirtæki vor og það hefur greinlega skilað sér að því að Íslendingar koma miklu meira en þeir gerðu. Renneríið hefur aukist, staðurinn hefur spust út. Þannig það er búið að vera mjög mikið að gera í allt sumar. Svo hjálpa kannski til að það er búið að vera mikið skýta viður á Norður Austurlandi að fólk leggur kannski leið sína frekar hingað vestur. Það er málið. Og líka við erum nýkonir að vestfjörðum og svona mikið ferðamanna fólk. Og þetta er einmitt sko leiðin í gegn og hér er gaman að, þú veist, fara í gegn, fá sér kaffisopa og þetta er líka svo það er sýningin að landafundasýning og þetta er byggt þetta er mjög fallegt hús og vel gert þetta er kannski að þess að segja frá húsinu sko, þetta er byggt Bogi Sigurðsson kaupmaður reist þetta hús árið 1900 sem, þetta er byggt sem verslunarhúsnæði og svo var byggt pakkhús við og hér var lengst af til hús að kaupfélag Hvammsfirðinga Og svo hefur ýmis starfsemi verið í húsinu, en sem betur fyrir var það svo varðveitt, því að það hefur náttúrulega búið að rífa niður, fullt á svona gömlum. Og áfá hreppurinn þetta, hvað? Já, hérna, sveitafélagið á húsið. Hvað sveitafélagið? Þetta er Dalabyggð. Þetta er Dalabyggð. Já, þeir eiga. Svo var gengið í það, já, þeir eiga húsið og ég... Og þú reykur líka hérna upplýsingamistuðið í Dalabyggð og kaffihúsið. Þannig að þú ert bara stórvert. Já, að segja það. Já. En líka bara gaman að þessu, minna, þú veist, svona á lokum hérna, hvar finnur fólkið? Ef að langar til að koma hérna í kaffi og það er rosalega fallegt stæði hérna fyrir utan og svona, segðu okkur bestu leiðina til að finna. Ég bara allar leiðir út af sko aðalbrautinni hérna í gegn, leiða hinga niður eftir. Já, en er þetta ekki líka, skal ég segja, þetta er hjá hérna samkaupum, og þar bensínstöðin en einum og þar eru gatnamótin, þar er skilti þar er skilti, maður getur í raun að vera fyrst bara margur stöða, inn það eru skilti sko upplýsingamiðstöðina við all gatnamót já, það er líka já, þetta bara ef fólk beygir út af aðalveginum í átt að höfninni þá finnur það þá förum við ekkert fram hjá hægt að fá sér kjötsúpu og alls konar kaffi meðlæti og áhörundur í NN, ég hveti ykkur til að kíkja eða þeir eru á leið hérna framhjá í Búðardal það er hægt að fá eitthvað annað en bara puls og kók Takk fyrir Takk kærlega fyrir, sömuleiðis